Bi lat pa̱ny la guiy jɛ gɔaa. Inɔ. Bi lat guiy jɛ gɔaa. Kä mi wa guic jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ wä tekɛ dääk bi ŋuan nɛy ti guic jɛ tëëkɛ mi te riɛk thi̱n. Ala ji̱n ci ri mɛn ci lat. Ɛn ɣöö gɔany kɛ ɣöö gaati cɛ dee mɛn kɛn kɛ ɣöö kɛn gaati in tamɛ kɛn gɔany Riɛk Macar. Ɛn lo̱l kɛn ɛ Taban kɛ ŋa nɛy ti kɔn i̱ rɔ jiök tin cɔal Nuɛr wee kɛn gɔany Riɛk Macar. Gɔany kɛ Riɛk Macar ni kɛ ɣöö kɛn Riɛk Macar mi wee ben la kuäär bi business dhiɛn ɛn dee kɛn yio̱w jiäk thi̱n ɛ pɛth bɛ thil. Dɔ̱ bi na lɛt normal mi ji̱n minister bi jiäk ni yio̱w minister ti thil corruption. Kä yio̱w ri ŋuan kɛn yio̱w ri jiäk corruption. So köön nɔnɔ ba ram mi lo̱k ɣöö anti-corruptist ba kɛ dhil yiɛn bi corruption bɛ cu la lät bi nyin kɔn go̱o̱r kɔn kɛ pɛth banɛ kul mal jek. Ɛ jɛn ta̱a̱n lät kɛn ɛn ta̱mɛ kä South Sudan. So kɛn ɛ tɔ̱ mi tëë gua̱a̱r dee gɔny thi̱n dee dhil gɔny. Mi tëë gua̱a̱r dee gɔny thi̱n ɛ dee wä nyoth ɛn ɣöö nɛy tëë corruptist. Dee kɛ dhil gɔny. Kɛn mi tekɛ lua̱ŋ mi ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɛ dee kɛ dhil ben kä kɔɔr dee ka fiɛr dee kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn dee kɛn bi defend. Duɔɔp ɛn dɔ̱ dee raan citizen kɛ jɛ gua̱a̱ mɛ kä wëë ti näk na la̱t kä country dɔ̱diɛn mëë lo̱k. Kön ɣöö cɛ citizenship jɛ kä America tëëkɛ duel. Ɣöö cɛ tekɛ ɣöö da America resident. So thilɛ mi dee lɛ jiɛn wëë Africa dak kä ŋɛɛ jɛ raan America. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ka̱n anaŋ la ambassador wi̱ni. Nɔmɔ dee dhil ben thiec kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mi bä kɔn nuɔɔrä nɛy ti näk kɔn ti go̱o̱r ɣöö ba kɔn displace kuk kɛ mundan lɛ kɔak kɛ ɣöö cikɛ ro̱o̱diɛn kɛ muan gua̱n thi kɔ̱kiɛn. Kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛn ku lo̱k ben kä America bikɛ ku lɔ̱k wä ni cɛɛŋ kɛl kɛ ɣöö nɔmɔ kɔak anɛ mun go̱o̱r kɛ ni ɣöö kam jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ nyiŋkiɛn jiäk bi la̱th thi̱n bɛ mun ba ben yar. Bɛ jɔɔc bɛ thil nhial bɛ tiŋ nyiŋä diaal in gɔw bikɛ thil bi ji̱kɛ bä bikɛ tekɛ land bi tɔt kɛ ɣöö ba occupy nɛy ti go̱o̱r ɣöö lɛt thi̱n whether kuk a nɛy ti bä kɛ larger scale agricultural, ŋa̱t agricultural production. So bikɛ macar in dit bɛ lɛp ba day bɛ thil ruɔp bi ji̱kɛ bikɛ te gua̱n thi tiɛni. So ŋot ɛ bä ɛ disadvantage kä kɔn mi nɛy ti go̱o̱r resource bikɛ mineral resource kɔn bi kɛn naŋ run kua ku kɔn lɛ wä cop ɛ ŋäc kɔn ɛ dee mineral dee ka track dee kɛ la̱t wec dee cikɛ thuk kɛ län ca ku thuk kɔk ɛ nɛy tɔ̱ kä cikɛ jiɛɛn ɛ kɛ cikɛ rɔ woc kä country. So kä nɛy tɔ̱ dee kɛ dhil gɔny mɛn dɔ̱diɛn la ciöt cɔal Nuɔr wee lat yɛn mɛn lat mɛn daan ci lar ɛn ɣöö kɔn Nuɔr la kɔn duɔr lat lät mi bi kɔn nöŋ riɛk cieŋ kɛl mi bi wiaa riɛk kä kɔn riɛk dan la lät ni kɔn the same ti ji̱n puɔ̱nydu. Mɛn kual lar wä la raan duɔr lat ciɛ gɔaa. Kä bɛ wä jɔɔc tëëkɛ meaning dɔ̱diɛn kä na bi meaning di lat duɔr bi bay bi bay ni wä lat ni duer. Riɛt ɛ gɔaa ci wä ŋa̱c wä Nuɔri la kä riɛkdiɛn lat kɛn. Ɛŋu ji̱n puɔ̱nydu ŋu ku riɛk la lat kɛ ɣöö tämɛ ti kä campaign kä ɣöö Salva Kiir Mayardit a bɛ la kuäär kä Salva jɛn ɛ näk ɛ na. Salva riɛk kä Nuɔrä riɛk Nuɔrä kä ji̱ Nuɔr ku ilɛ support ji̱n la go̱o̱r jɛ rɔɔd rɛɛ bɛ Salva la kuäär nyɔk bɛ näk Nuɔrä bɛ continue bɛ ta̱a̱ ni kuc na humiliate kɛ jɛ mɛn ku Nuɔrä humiliate kɛ bɛ continue kä ji̱ Nuɔr ɛŋu. Ɛŋu lät ɛnɔ kä ŋi̱i̱c jɛ Nuɔr i̱ gul kɛ riɛk la̱t ɛŋu di nhɔk gɔaa ni ɣöö di riɛk la̱t bä ci Nuɔr tëë riɛk la̱t ni wal kɛ ɣöö mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö kɔl a kɔn riɛk dan lät kä ro̱o̱dan di rɔ cu woc ci dee nhɔk ɛn ɣöö bi riɛk Nuɔr bi la rɛp ji̱n. So nɔmɔ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö gɔɔny rɔ ni kä ruaadu. Ɛnɔ. Kä nɛy ti lip ɣä lukni kɛ ɣöö cikɛ wä kä South Sudan wä kɛ South Sudanese wä kɛn kɛ näk. Kɛ ɣöö ba kulɛ moc yio̱w ti bikɛ ben tɛth kɛ kä America. Run bikɛ ro̱o̱diɛn cu bar ba dhil gɔny mi duaŋ kɛ gɔny bi duundiɛn wä dhal kɛ ɣöö mi ca wä pälɛ kɛ a kum USA ba gɔny Nuɔr diaal. Ci tu riɛk ji̱ ka̱ny kɛ rɔ la gɔnydiɛn. Kɛ nɛy ti ŋuan duundɛ ɣöö la tëëk ram kɛ la representative mɛn bi duɔ̱ɔ̱r naŋ. Ba naŋ ani boc nɛn diaal tin ca mɛn lat kɛ lo̱l ca lo̱k. Kɛn raan kɛl gɔnyɛ kɛ mot mɛn te America. Kɛn dee gɔnyɛ ŋuan mi wi̱i̱ kä ɣöö kuan a discriminate dee gɔnyɛ ŋuan including Tut Kɛw ni but nɛy ni thil dho̱r kä America ca bä gɔny kɛ ɣöö thil gɔaa ba jɛ kɛ bikɛ tekɛn South Sudan i̱ kɛn jɛ kɔ tekɛ thi̱n la ciëŋ. Inɔ. Duŋ jɔɔc ɛ go̱o̱ny mi tek kɛn diaal dhor kɛn diaal dee ciöt kɛn am te dhɔr kä kɛ mi tekɛn jɛn activity lat kɛ mɔ la mi lat kɛ mɔ la näk nath dee dhil lath thi̱n. Dee te thi̱n mi nyuuth ɣöö ci discrimination based on ɣöö ɛ Gajak kual ɛ gɔny ɛ Gajak ŋu nɔ wuɔcɛ kɛn ɛmɔ. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä te näk Nuɔ̱ɔ̱rä te gɔny kɛ nɛy ti kɔn lo̱k ɣöö ŋu näk yɛn ɛ. Inɔ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi cɛ nɔmɔ bɛ wä lɔcdun nɔ. Mɛn dɔ̱diɛn mi ŋi̱i̱c jɛ nyɛ gaat mëëdan cakɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kä mɛni Nuɔ̱ɔ̱r Weu, Nuɔ̱ɔ̱r Weu mi ci kulɛ cak Nuɔ̱ɔ̱r, Nuɔ̱ɔ̱r Weu cakɛ Makuei Lueth. Ŋäc kɔn diaal ɛ jɛn i̱ cɔl yɛ Nuɔ̱ɔ̱r Weu gak col ŋu cakɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ cikɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn tɔ̱tɔ̱ Weu ci Nuɔ̱ɔ̱r wɛɛt. Ɛ ciöt ja̱a̱ni. Ɛ mi bɛl jɛ ca Nuɔ̱ɔ̱r moc ciöt mi jiɛɛk cia kuk ŋa̱c ɛn ɣöö jiɛɛk ɛn ciöt. Kua thiecni ja̱ŋ yal Makuei Lueth kä ŋu moc ni ciöt kä kɔn a ci ji̱. Mi ci rɛ ben jek walɛ ciöt gulɛ jiɛɛk kɔn ŋäc nɛy ni ɣöö dɔ̱ cia nhɔk ni ɣän kä ɣöö jɛn ku yɛn te thi̱n kɛ jɛ mɔ. Ku ram mëë kui̱ lɛ cak ciöt ɛmɔ. Inɔ Ruac in dɔ̱diɛn dee mat kɔɔr duŋ i̱ duŋ ɛmɛ mɛn ka lat mɛn daan kä agenda ba tëë thi̱n cɛ bay kä ŋa̱t kä cɛ dee päl tëë kɛn jɛn agenda nhiam. Ɛ duŋ wut kɛ mi cɔal i̱ ŋa̱t ɛ Bravo Kiss. Bravo Kiss. Ɛ ji̱n ci na moc kɛ nyuuth mi bec bec. Ci na moc kɛ nyuuth mi bec bec. Ɛ tëëkɛ cɛɛn mi bä lar yɛ nuɔɔrä. Mëë dan tëëkɛ wut mi la lat kɛ differently, but according to ta̱a̱ cɛ liŋ bɛ lat kɛ jɛ. Kɛ dɔɔ different story. Tëë wut mi ci kɔn wiɛ wec mi tɔt mi te, wec mi te kam yiëri. Wec ɛmɔ tëë kam yiëri, mëë ci duɔ̱ɔ̱r kac wi̱i̱dɛ kɛ wäär cu ben kä ci duɔ̱ɔ̱r bä lät ni frank. Cu ben nyuur dɛɛr wec kä na tëë ɣɛ tɛr kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ci rɔ kulɛ bar kɛ dhuk kec ɛmɔ kɛ ɣöö bi ji̱ tɛr bɛ kulɛ tëë gua̱a̱th mi kɛn bä kɛ ba yu nɛn ji̱ yiër. Ci kɛn yu ben i̱ ɣɔ̱kiɛn ni wanɔ. Kɛ wäär cu wak ni dɛɛr wec in kula dɛɛr wec. Cu wak wak mi di̱i̱t kä jiök na luak rɔɔdun wa ka̱ny raan naŋ gaat raar ci na li̱w kɛɛl cu na ka̱c yiëër tëë ram a ka̱c yiëër kɛ ram a tëë di. Mɛn ku na rɔ tul duec kɛ luc yi ɣɔɔk. Bar na rɔ gua̱a̱k kua̱c kɛ kä wä dɛɛr ji̱ muɔth. Mɛ mɛn ci nɛy in bum lo̱ckiɛn na wä ben ca ben käp. Ma lɛr na gua̱a̱n bä duɔ̱ɔ̱r thi̱n ku ba direction bä duɔ̱ɔ̱r thi̱n ba kulɛ ŋa̱c kɛn gua̱a̱n dee cuɔth na. Mëë cɛ bi lar na wut ɛmɔ cu ben jiök na i̱ miac ci kɛl yiër i̱ mi ci bööŋ kɛ rɛc car. Ɛ ci tha̱a̱ŋ na ci ka̱ny ni yiër i̱ na dee mɔ akɛ gaat. Kä cu ben loc nɛ kɛ simple word like this. Cu te nɛ ram ni kɛ wa nak jɛ. Kɛ mi ci mi bum bum lat mi ŋäc ji̱ ci lɛɛl ɛlɔ̱ŋ ci bi loc la simple. Inɔ ɛ nyɔk bä cɛ dɔ̱ŋ nyɔk läth kɔɔrɛ bä bi kul la duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ wut mi la wiɛɛ ji̱ cieŋ mëëdan la wiɛɛ ayio̱w ayio̱w i̱ mac. La wiɛɛ ca cuŋ ŋa̱c la jɔw rial liŋ ɛ ŋak thilɛ riɛk mi ci jal ben ka kä mɛ cie tëë ram wiɛɛ cie tëë riɛk ɔ gaar ɛ ba ɛ ŋak mac dee nɔmɔ. Mac ɛ la duundɛ wiɛɛ. Mëë ca kɛp ɛ ley mëë kuɔlɛ wiɛɛ luak jɛ. Luak jɛ ŋak kä dal ni liŋ ɛ ŋak mɛ mɛn cua raan cam ɛ ley ɛ ba näk kuac jɛ ŋa̱c kɛ ni ɣöö dɔ̱ duundɛ muac kä gual cam ni ɛ ley kɛ jɛn zaman ɛmɔ. Ci mac jɛ la lɛɛlɛ cɛ ben la mi jiɛɛk mi ci pen ɣöö luak jɛ. Frank ŋa daan ɛ Frank mi cɛ ni kɛn tiɛ lat tɔ. Kɛ cuc rɔ ku pɛlɛ ku rɔ pɛlɛ ji̱n yɔ̱ŋ ba di pal jɛn cɛŋ kɛlɛ dan kärɔadɛ kɛ dɛt 28. Di bä raar kä di lar gar ɛn. Ɛn pɛl ni rɔɔdɛ go̱o̱r ni ɣöö bi ji̱ tɛɛr bikɛ jɔɔc kɛ ɣöö ci ji̱ tɛɛr ci wi̱i̱ jɔɔc ni ŋɛn cɛŋ ma nɛy ti nyiiri ci nɛy ti nhɔk bä ci wi̱i̱ jɔɔc ni ŋɛn cɛŋ ma i̱ ruac social media the same mi ca inɛn ni cu na wi̱i̱ bä raar kɛ pɛth. Cɛ thuɔ̱k thil nɛy ti ŋuan go̱o̱r di cu bä raar di cu lar i̱. I̱ gar mëë la̱t ɛ Frank ɛn go̱o̱r ni ɣöö bi nɛy tin ji̱ tɛɛr bikɛ päl bia kul nɛn yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö lo̱k kɛn a lɔ̱ŋ mɛn mi cɛ tɛɛr riɛk bä dee kɛn ŋuɔ lo̱k kɛn. Cuc te thi̱n cuc te ni kɛ ni̱n diaal. Tuɔɔp na gör ji̱ ci rɔ nyuuth na. Ci na la thuɔ̱k. Ci na ya̱a̱c mɛmɛ ya ku palɛ thi̱n ɔ cɛ ji̱n yɔ̱ŋ kɛn ku te la ni thi̱i̱ ŋäc ni ji̱n ci rɔ yi tɔɔp ci bäkɛ social media nyɔk. Pan cuc ben la bɛ la nɛ la mit nyun nyun mi thil luɔt. Ɛn gua̱a̱th ti thi̱n ni diaal tɔ̱ yɛ na nöŋ gak gaŋ in di̱t ci na gak. Tëë nɛy ri gak ku ram mi ci wi̱cdɛ tɛɛr riɛk ŋut dee na ŋuɔ̱t dee ku lat jiɛk ɛn kä tëë ji̱ ri kä. Kɛ nɛy ti gak kä ɣöö kɛ kɔn ciɛ ŋak. Ci na rɔ moc kɛ division ni kɛ nɛy ti gak ni thuɔ̱k kä ɣöö ŋut dee raan lɛl ram mi dee raan yɔŋ ram mi te puɔ̱nydɛ kɛ riɛk. So cɛ na nöŋ mi di̱i̱t ci social media ci yar ci na da̱a̱k ci na moc kɛ ŋɔak ti te lo̱c nath ci na rɔ ŋa̱c kɛ kɛn tamɛ na te tɛ̈r nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ti bi pi̱i̱th. At last ci ben a lɛl mi tɔt ci lundä a fɔl jay kä ci riɛk la̱t kä ci wec ci kuɔth ci wec moc ci riɛk ci na moc riɛt di̱t ti na la̱t ro̱o̱diɛn. Kä dee duni ben la bi lɛl la mi thil cir mi thil nɛy di kaŋ. Nɛy di kaŋ tin kulɛ te tin kulɛ wiɛk social media palkɛ ci ca thöm ni gua̱a̱ palkɛ te mɛn di̱t thi̱n ti di̱t kɛn di̱t muɔɔri. Te wuni di̱t thi̱n ti ci ruac thi̱n ti guuri. Cɛ rɔ dee wä lat kɔn nɛy ti la ri̱c ni kuti. So kä nɛy di di̱t ti cuk kaŋ. Kan cɛn a ŋäc a gɔaa ni ɣöö statement ëë pan ëë dee bi lat in daa jɛn mëë dee lat pan kä guic social media guic nɛy ti ruac kɛ kui̱du. So nɔmɔ jɛn dee kulɛ ca̱r kɛ wut ëë dan ëë ka̱a̱ŋ na ëë na riŋ ni yiëër ëë tha̱a̱ŋ na dhɛ muaak kä cop in jiö na mi ci kɛl yiëër mi ci böŋ kɛ rɛy ca̱r böŋ dee wec joc rɛy ca̱r ɛŋu dee bi lɛl dee wec ɔ bɛ na bin joc. Ni raar köör ɛn mi cam kɛn ti cam kɛn kɛn diaal. Cu na ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. The same to wut dee la wiɛɛ bä mëë ca wiɛɛ. I̱ kuɔn a Frank mëë cɛ riɛk ku ben. Cua ga̱a̱c ŋa̱c kɛn ɣöö dɔ̱ jɛn ta̱a̱ la mua̱a̱cɛ jɛn wen mɛ mëë cua cam bi li̱w cua jiäkni cɔw wee run waŋ la yɛ lɛ yɛ wul cam. Kä cam yɛn i̱ wi̱i̱ kaakɛ dee luäk. Ɛn tɛmɛ mi ku riɛk la wä ben kä ji̱ cɛɛŋ kɛl ko̱ riɛk la bëë. Dee kulɛ ciɛ dee ci ŋäc dee ga̱a̱c di ci kɛ wut ɛmɔ dee wa lɛl ni ŋa̱t ɛ jɛn la lät ɛ cɛ kɔn lat kɛ ruɔ̱n ɛmɛ nɛnɛ kɛn te riɛk. Ku fraŋ nɔnɔ mɛ dee riɛk, dee riɛk wä mi rɛɛ bi rɔɔd. Kön nɛy la yɔ̱ŋ ci kɛ nhɔk ni yɔ̱ŋ la ben jɛn ŋi̱th kä duɔ̱ɔ̱k kui̱ci. Thil ram dee ram nhök kɛ ciaŋ bec bec dan kä guic nɛy ti yɔ̱ŋ ni wal. Yɔ̱ŋ bek kɛ dup ti ŋuan. Bek kɛ mɛn conflict ti ci lath kä your mind kä nööŋ Kuoth bä mi cɛ jiäk ɛn ɣöö lɛl ji̱ moc riɛk. Mi nyuɔ̱n ɣöö thil ram dee rɔ lɛl ti ta̱a̱ resistance ni cɛn dee yɔ̱ŋ. No, ciɛ dee lar ji̱n. La pal ni Kuoth kä ɣöö a ŋi̱eth a gɔaa, a ŋi̱eth a kɔc. Kɛn ɣöö bi rɔm go̱r advice dhɔr ti gɔw mi ci dee te riɛk bi wä kutdiɛn bi wä muɔ̱ɔ̱ŋ bi mɛn jɛn kula muɔ̱ɔ̱ŋ na gɔaa kɛɛl kɛ ɣöö bi mɛn di car di moc riɛk bɛ kulɛ ruëëc. Ɛn cɛn a ŋäc ɛn ɣöö di ben kɛ ben ɛ pan la bi lat ni mi simple. Kɛn ɛmɛ bɛ lat Gaa-jaak. Ɛ la kɔn Gaa-jaak go̱o̱rɛ jɛ ban rɔ tit ɛ gɔaa. Raan la bä kä social media kä bi tin ci lat bi ɛ guir. Ɛ cäŋ ku bi lat ɛ jiɛk bi kueth bik jal kɛ la ci ɛ guir. Kɔn tämɛ. Cɛ lɛ guic ci kɔn cua̱r ruac ti la raan ben ɛ pɛl kɛ mi jiääk mi ba kɔn ben dɔl kɛ jɛ ji̱ wec ɛ Nuäärɛ kɔ̱kiɛn. Lɛt ɛ ci kui̱c kɔn ruac. Ci riet ɛ pay lat tɛ wut ɛ yɔ̱a̱ ruɛy gat Kuɔth. Jiök ɛ na i̱ Nuäär weu. I̱ kɔn la kɔn Nuäär la kɔn duɔ̱ɔ̱r support mi bi kɔn jiäk ruun. Kä ku Salva Kiir Mayardit ku support ɛ wen i̱ cɛŋ ɛ loŋ cu wen a jiö ɛ Salva cuŋ rɛ Salva mi näk na kɛ jɛn ɛ riɛk nath. Kä ku support ɛ bɛ bi lar i̱ rɛ ŋu la kɔn riɛk support ku na la ben thiec kä ku riɛk support cɛ thiec ni rɔɔdɛ kɛ mɛn lätdɛ cɛ lat ɛ comment nɛn cɛ jiö mi gɔaa riɛt ɛ lar ɛ ji̱n mɛ ku riɛk dal ɛ support ɛ wi̱i̱. Lät i̱ bum kä a cuŋ rɛ bɛ path nyɔk bɛ kɔn nyɔk ɛ näk. Ku dɛɛk la ŋu kɛ nɛy tëë kɔn ëë ci rɔ cɔl inyɛ ga̱a̱n tëë ci ben ji̱ rɛ ɣä. Kɛn ɛ loc ɛ kɔmɛn ɛmɔ. Inɔ. Bravo Kiss cɛ rɔɔdɛ jiɛc cɛ kɔn jay kɔn kac nhial ɛ ca kɔn la̱t jiɛc kɔn Gaa-jaak lo̱k ni ɣöö ci kɔn tëë ram mi gɔaa mi te nhiam mi jɛn gua̱l inyiir. Ci nɛ ci ji̱ kɛn kɔ̱kiɛn Gaa-jiök Gaa-guaŋ bi yɛ mat ɛ kɔn ëë ca kɔn lɛl ji̱ bɛ tiɛɛw lo̱k ni ɣöö ci kɔn tekɛ ŋa̱t ɛ. Ci na rual. Cɛ ben pɛl in ta̱mɛ la bɛ lat ni mɛ nyun nyun mɔ cɛ kulɛ ben la par rɔɔdɛ dee ŋa̱c ɛ biɛt bi̱i̱r ko̱ ci na ja gak raan mi na nöŋ riɛk. Ɛ ci na gak kɛ kui̱du la bi ben a fɔl jay kɛ mi lät ji̱n. Bia fɔl jay dee la fɔl jay dee wee gar ɛn cɛ ŋa̱c ɛn wee na gak gar cɛ duer. Ɛ ni̱n diaal ta̱a̱ jɔɔr ti mi tëë nɛn dee thuɔ̱k dee lat. Cu ɣöö bëë la bɛ lat nɛ la mi thil luɔt la kuɔ lɛt ci jiäk rɔɔdɛ ram mi di̱i̱t mi ca dee bɛl. No. Nɔmɔ ci mi gɔaa kä ŋuɔt kuɛth ni kɔn Gaa-jaak riɛk mi jiäk cä pöc lɔŋ pan ni nɛɛn jɛ mëë kuɔth lat ram mi nyun nyun mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kac nhial ni di̱t ti dɔŋ ci ruac thi̱n. Lat ti lät kɔn kä social media ŋuac cuanɛ bä kɛ dɔ̱ ŋa̱a̱r kɛ ti lat kɛ la duɔr lat ti kä bi ŋa̱c ɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö ba ŋa̱c ɛ nɛy ti mɛ lat ti ŋu. Bɛ te nɛy ti bi support kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw run ɛ wi̱i̱ te riɛk bikɛ bi nɛy tɔ bi lɔcdiɛn jiɛk mi nhɔk kɛn. So kɔn lam na banɛ mi canɛ guiir mëëdan. Ci gatdan gat wi̱c kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r kɔn ben kɛ mi ci kɛn rial kä ci kɛn lat tekɛ ni kɛ ci kɛn lɛl la ji̱ kɛny ti ŋuan i̱ tëëkɛ far jɛ mi ba lat mi ba mɛn America ti nɔŋ ba gɔ̱r kɛ jɛ. Mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö bi na social media ci nɛy ri pɛl ti ŋäc ɛn ɛmɛ mi ka̱n guiir ɛ gɔaa bä bi na tekɛ reaction ci ro̱o̱diɛn woc ca gat wi̱c päl thi̱n mëë gat wi̱c ku ben päl kɛ jɛ ca jiɔ lat ɛ. Mëë päl kɛ nɛy tëë dee kulɛ support ram mi biɛt kɛ biɛtdɛ kɛn a riɛk mi pɛn wi̱i̱dan cop. Ala ram kɛl ɛ jɛ la kuɛth kɛ nɛy diaal. Mɛn kua̱k kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɔn canɛ ti nyi kɔn lät kɔn kɛ gua̱a̱k social media ti la na riaak kɛ canɛ kɛ verify gɔaa. Kööb bi kɔn nɛy ti puc puc ti bi jɔɔc ba kɔn guic la nɛy a Gaa-jaak kui̱ kɛ ruac raan ɛ bäkɛ mi kɛn ɛ gui̱i̱r bɛ la nhiam nath mi bi jiɛɛk mi ba lo̱k ɛ nɛy diaal kä kui̱ ta̱a̱ŋ dee rial kɛ jɛ. Ala talent ɛ different, my people. Ji̱n dee ji̱n ɛ fanan dee tuar. But ci speech ci dee luɔ̱ŋ ɛ thopni. Ala speech dee la nhiam nath mi la interest nath ci dee luɔ̱ŋ thopni mi la ŋɔak lat kɛ mɛ. Ɛn ɣöö ba dun mi lat ba nhɔk naath. Ci mi jek i̱ la ji̱n i̱ ɛ quality mi ŋi̱i̱c rɔɔdu jɛ ki mi ca ŋi̱i̱c i̱ guurä mi i̱ kuoth lath ni ɛ lɔcdu. Riɛt i̱ ci lar ɛ cäŋ lat ɛ thok mi jiääk bɛ dhil rɔ lɔc nath. Bi kuoth ɛ lath kä tɛn ci nath. Kɛ ram mɛn dɔ̱ bi interest ala mɛn ŋäcɛ nhɔakɛ naath bɛ kueny rɔɔdɛ ni ɣöö mɛn nhɔakɛ naath ɛlɔ̱ŋ ŋu bɛ go̱r bɛ i̱ yɔn cɛ ŋa̱c bɛ cua lat ni jɛ bi nɛ diaal wi̱i̱ ben ba i̱ wee cɛ gɔaa ko̱ nhɔak jɛ nɛy ti ŋuan nɔmɔ. Ala ram mɔ cɛ mac nath ala ŋi̱n nath cɛ lɛl cɛ kuɛn. Cɛ ŋa̱c in ɣöö nɛy ti nɛ kä nhɔk kɛn nɛmɛn a nɛmɛ mi wa̱a̱ ɣöö lat la content jɛn ben a lat bi nɛ diaal bik bi kɛn nhɔk. Cu ɣöö bi̱i̱k mi kɛn car. Bi̱i̱ bi lɛl ji̱ ram mi di̱i̱t mi a ŋa̱c kɛ di̱i̱t ci gɔaa ci wänä nhial kulɛ ben ni wal bi na kulɛ ben lɛl la ɣöö kun a lɛ thil luɔt ci na tuɔɔk. Ɛn te kua bidio ni ka̱m raan te nɛy tëë kɔn ci ruaacni jiɛk la nyɔk ni ɛ ka̱m raan la cikɛ na kueth baaŋ kä guli gɔaa. Ci lɛ ben bä kɛn a puɔl jay kä kɛ köö dee lɔc na kulɛ kɔc. Ci na tek, ci na wä thuŋ jakä ɣöö cikɛ tekɛ tɛ̈r kɛ ro̱o̱diɛn kä bi ben lat ni ɣöö thilɛ mi ciɛ jek. Ci duɔ̱n dɔ̱ a puɔl jay kä ɣöö ina kuɔth. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ yɛn Gaa-jaak da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱. Cia kɔn nöŋ lɛl, cia kɔn nöŋ ti bɛc bɛc duundɛ ɣöö gat wec ka̱a̱ŋ ɛ nɛy cɛ duundɛ luäŋ ɛ kɛ lat cɛ ben luäŋ kɛ ɣöö koɛ resonate. Inɔ cu diɛr kula ɣöö cu kulɛ thil ram mi supporter kɛn supporter ɛ kɔn ɛ jiök ɛ can nɛmɛ lat kɛn ɛ kɛ nööŋ dee cu ŋa̱c in ɣöö diɛr mi ca mat ɛ kɛn kualɛ ɣöö palɛ ɛ thi̱n kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r dee lat ɛ nɛy ti ŋuan at the same time ca ka̱m ɛ lat representative. Ɛ jɛn ɛ cu kula duer kä ji̱. But luäŋ ɣöö dee duundɛ dee defend. Ji̱n mɛn dee lar i̱ ɣöö ji̱n ani wurɛ nyɔk ben nyɔk. Cu ben, cu ben ëë pan ci ben. Ber bi ben a puɔl jay kä nuɔɔrä. Kɛ rɔɔdɛ cɛ loc. Ala mi go̱o̱r ɣöö bi ji̱n a bi content bi create ni ya dee raan lat mɛn te kɔn gat i̱ cɔal i̱ what the cow la duundɛ a lätdɛ. Thil nɛy ti ci mi riaak kɛ duundɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ content kä jɛ mi rial kɛ bɛ lɛt ɛnɔ. Nyuthɛ na ta̱a̱ la lɛt kɛ yaŋ lɛt ɛ comedian kɛ ba lo̱ dɔl. Ŋa̱c jɛ ram mi nɛ thiec duundɛ ɣöö duundɛ mi rial kɛ bɛ lɛt. Ca cu palä ji̱n ni wen mɛn ga̱a̱c kɛ na ɣöö ni wen ji̱n panan ŋa̱c kɛ ni ɣöö la bi̱i̱k diit gɔw ɛn ɣöö dee lɛ ben la yɔ̱ŋ ga̱a̱c na. Ci kɔn la na mëëdan ɛn ɣöö tëë content bɛ lat cɛn kɛl cua ga̱a̱c mi cia nɛn. Kä mi ci na ɣöö pɛrɛ ɣä jɛ ci dee te ni̱n ŋuan biti kun a lɛ kɔn tuɔɔk kä social media duer. Duer. So nɔmɔ dee lat ti gat gua̱a̱r ɛn ɣöö jiɛɛk. Nɛmɛ nyɔk agenda rɛwdɛ dee wä kä nɛy ti kɔn in tin kuänh a ti nɛy ti kuänh a liŋ ɛn ɣöö nɛy ti ruac tɔ̱ cikɛ yɔ̱ŋ, nɛy ruac tɔ̱ cikɛ yɔ̱ŋ. Ci ro̱diɛn kulɛ tɔ̱w la cikɛ ruac ci raan bä kä social media kä dhɔ̱th ɛ cäŋ lat kɛ contribution bä ci nhɔk wä duundu biti. Ci rɔɔd tɔ̱w bit ku la bi̱i̱ bi ram mi bi nɛn la ci ku lan ɣöö mi ruac na gɔaa kɛ kɛ ɣän thilɛ ta̱a̱ lɛ ruac a cɛn wä dɔ̱ cɛn ta̱a̱ bä lat nhiam nath cɛn bi wä luäŋ kɛn ɣöö thilɛ ta̱a̱. Bi kulɛ nɛy di ruac bi kulɛ kueth kɛ piny ku lat na ŋakɛ mɛ yɔ̱ŋ, ŋakɛ mɛ yɔ̱ŋ, ŋakɛ mɛ yɔ̱ŋ. Ram mi ti ruac cɛ mɛ ta̱a̱ ruac ɛn ta̱mɛ köökɛ ni ciaŋ. Kä ɣöö nak kɔn kɔn nuɔɔrä kɛn ji̱ ram kul te duee lɔ na tɔ̱w ro̱o̱diɛn na bit ɛ nɛy ti thuɔ̱kɛ. Ɛŋa kul a yɔ̱ŋ kɔn ɣän ta̱mɛ. Ram mi wa̱a̱ mi thuɔ̱kɛ gaan manɛ bɛ rɔɔdɛ kul ɣä par ji̱ but but ɣä bit. Kä tëëkɛ mac mi dee col däman bit li̱k kɛ jɛ. Cɛ däman ciöl na bä köör ram mi dual dual la wëë la ŋɔɔc mi ɛŋa ya däman näk bɛ lar nɛy ti näk däman rɛ ŋak kɛ ŋak ka thi̱n tɛ bɛ rɔ ciöl wɛ̈th dee duɔ̱ɔ̱r bɛ luaŋ. Cu dual dual mi tɔ̱ɔ̱ŋ rɔ mɛn mi ba raan näk i̱ yɔ bɛ wä wi̱c bɛ wä biɛt ba thiec raan cɛ ram ŋak ja̱a̱n bɛ wee kuay gua̱a̱r kɛ näk jɛ wa̱a̱ndɛ ciɛ lɛr na ti dee raan luäk ram mɔ ci yɔ̱ŋ ci jɛ la yɔ̱ŋ. Dee pa̱r ram dual dual mi ŋɔɔc mi wee na wi̱i̱. Kömi ku nɛy nɛy ti yɔ̱ŋ ti mat yɔ̱ŋ kɛn dual. Dɔ̱ jɛ ruac kɛ nɛy kä social media. Gɔw ni nɛy. Köö lat nɛy ni ɣöö nak nuɔɔrä. Kɔn nuɔɔrä mɛn näk kɔn jɛ nɛnɛ canɛ rɔ da̱a̱ rialikä. Inɔ dup ti näk kɔn kɛn ti jɛ lat kɛn ni ciaŋ. Thop kä kɛ speed ya rialikä ti ci raan kɛ rit kä Many of Nuer. Ŋi̱i̱c jɛ mɛn ɣöö ŋu bi tuɔɔk ti lat nɛy kɛ bɔn tɛmɛ raan duɔɔk lat wal irun bɛ tuɔɔk. Ja̱a̱ni yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ gua̱a̱m mɛn ku yɛn lat puɔ̱nydä. Kua cia class pa ɛn ro̱dun la nɛy ti tɔ̱w raar rɔɔdɛ cɛɛŋ kɛl ba kulɛ ben kuany la kuäär a biɛtɛ. Ba kulɛ lar ŋak mëëdan ca ruac bä thil ji̱ tɛɛr ba kulɛ ben kuany la kuäär ram thil ji̱ tɛɛr. Dee yi kärɔ̱ kulɛ cɔl di wut tëë wut dee thil ji̱ tɛɛr. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl wut mi thil enemy. Dee jek mi. Cäŋ ji̱ raan luaak Kuɔth ni thi̱n kɛ ri kɔn ti luaak Kuɔth tekɛ kɛ nɛy ti ji̱ tɛɛr lo̱k ɣöö ŋu kɛt kɛ diit. Pastor tekɛ ji̱ tɛɛr kä ɣöö ŋu ŋäc kɛ ruac Kuɔth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ nɔnɔ. Thilɛ wut mi dee thil gua̱n tɛɛr mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn gua̱a̱th. Mëë kua bɛ näk mɛ puɔ̱ny Kuɔth cu te ni kɛ ji̱ tɛɛr ti laarɛ bɛ ben yar kuum. Ɛŋu di rɔ tɔ̱ kɛ jɛ mɔ bi thil gua̱n tɛɛr ɛn kuur ɛ tɔ̱ kɛ ti bit kɛn gua̱a̱th ti bit ɛ thi̱n diw jɛ thil i̱ ram ti yɛn kɛ tɛɛr ɛn tɛɛr. So yɛn mɛn gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi kɛn i̱ jek ɛn ɣöö bi la̱t thil i̱ time, thil i̱ talent kɛ jɛ. Ca i̱ dee bɛl bi nyuur bi biɛt ku nɛy ti ruac ku support gu gɔaa kɛ ji̱ kɛ comment ni kɛn mɛn dɔ̱diɛn lät i̱. Ku unity support kɛ rial gɔaa kɛ ji̱ ŋot ɛ ti contribution. Duundɛ ni ɣöö bi duundu a nyuur ɛ ci gɛŋ rɔɔdu cɛn ɣöö nyiŋ nuɔɔrä. Kä nɛy ti ruac ku lɛ kueth kɛ piny i̱ ŋak i̱ tëënɛ tëënɛ kɛ ji̱ ruac i̱ kɛ yɔ̱ŋ. Tekɛ nɛ moc kɛ ciöt i̱ jiɛk. So ji̱n puɔ̱nydu ji̱n te ji̱ la yɔ̱ŋ. Kɛ nyuuri kua na la thuk. Thil mi nyuuth rɔɔdu jɛ i̱ cɛŋ kɛl i̱ kuän kulɛ ben bi rɔ kulɛ ben loŋ loŋ kurɛ lɛ ben nyuɔ̱th na ɣɛn nɛ cä thuɔ̱k nɛ mɛ nɛ göör nɛ mɛ ni. Kä thil mi i̱ lat. Guli cak tek ɣöö naŋ na bɛk wɛɛt la kueth na kö dee na rɔ yowoc dee na puc. Kɛ wä raan bi na bi puec wa gar gulä ni yɔ̱ŋ ba ca wut guil a yɔ̱ŋ a lɛl biɛt. Biɛt nath bi gɔɔydɛ ku la ŋuk kɔn. Kɛ jiɛn ku ja̱a̱ŋ go̱r ɛn ɣöö na bit ba yɔ näk bit kɛ ba yɔ ben lat kɛ näk kɛ rɔ kɛ rɔ. So ɛn lueek ɛ ro̱o̱dun. Ruacnikun liɛŋkɛ tin ti lat yɛn kɛ. Ci kɛn kɔw. Cua nɛy disappoint. Kɔn mi nɛy yɔ̱ŋ, mi nɛy yɔ̱ŋ ruac, nɛy ruac. Yɛn nɛy guic rɔ yɛn nɛ thiit tɔ̱ ro̱o̱diɛn kuan al näk thil mi lat yɛn thi̱n i̱ jɛn pɛl nɔ. Nyuɔrɛ jɛ pɛl wun mɔ. Bia consequence bia jek cɛ kɛl. Kön döör jɔk mɛ cɛ bi cɛ ta̱a̱ wen mɛ la wia lɛl nɛ ŋak bit bit ma wa nööŋ. Döör jɔk mɛ nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ cu jɛ lɔ̱ŋ cikɛ ta̱a̱. Ram mi ka̱n behavior ŋa̱c ca bi mal ka̱m duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn dɔ̱ɔ̱r dɔ̱r. Run wa ka̱m duɔ̱ɔ̱r ba na nyɔk näk the same to me ca lät kä na. Ca ram mi lät ci yic yic ca bi nyɔk lät wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ca ram mi dual dual ca bi nyɔk nhök lap jɛ wi̱i̱ rɔm kɛ. Kɛn ta̱a̱ mɛ köön nɛmɛ te ŋi̱i̱c Kuoth nuɔɔrä kɛ leadership kä bi kɛn ŋa̱c köön nuɔɔrä kui̱ kɛn kuec leadership. La wee a kuany ni ram mi dɔ̱a̱r bit bit i̱ ŋak mɛ kɔc a bä ba na ku duec kɛ duec in di̱i̱t. Kä mɛ gul biɛt kɛ jɛ mɔ tëë mi te jɛ ya dɔ̱a̱r dak cɛrkɛ ya ram mi dual dual lo̱k ɣöö bɛ te ji̱ tɛɛr. Irun ku wä gua̱a̱k kuäärä bɛ cu biɛt bä köön ŋuɔ̱t lo̱k ɣöö ji̱ tɛɛr kä ji̱ tɛɛr kɛn criminal. Bɛ pal wä lät kɛn crime wanɛ cɛ kɛ lua̱ŋ kɛ luäk kɛ wä dual ɛ kɛ. Ɛn yɛn cua nɛy kueth ɛ nɛy lät nyin kɔ nyuɔrɛ kɛ biɛtdun ɛ cia jek ɛ biɛt yɛn kɛ jɛ. Ba yɛ jek cɛn kɛl kɛ guic naar. Kɛ mɛn gɔaa kä kumɛ Junub Sudan la ya kuany kɛ ba yɛ ka̱n kä bo̱o̱ŋädun mi ca wee go̱o̱r ŋak ba kä ŋak la ŋo̱o̱ lɛɛl. Thim mi yɛ mi lat nɛy cäŋ ruac cɛ mi ruac kua cɛ na mi luäk ŋu. So ram mi ji̱ tiɛɛl mi nyuur jɛn gua̱a̱r bit ɛ biɛt a ku nyuur ni kɛ gua̱a̱r nɔ ca bä kam duŋ duŋ ŋa̱t duŋ public. Kɛ thim bɛ wä luäŋ lät ni thi̱n. Gua̱a̱m wä ci baŋ ku thuŋ luth kä dɔ̱ gua̱a̱m ku fit kɛ ji̱. Ni ba cu lar bä kɛn nɛy ti rɔm na piny ti ku na kulɛ wee mi kueth na piny kueth kä na mi lat kɛ mɔ i̱ duer. Ti go̱r ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱r näk silently. Bɛ ŋot ɛ mi bi ya. Ɛn yɛn tiɛɛr ruacni kun lat yɛn kɛ. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱mɛ la guudiɛn dee wä kä nɛy ti cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r Wɛw. Nuɛr Weu kɛ kɔn nɛy ti kɔn cɔal i̱ naath tin ci rɔ kɛp ɛn ɣöö kɔn nɛy ti bi riɛkdan thuk. Ci kɔn bi luäŋ luäk. A lat yɛ gɔaa. Thilɛ kɔn luäk kɛ. Luäk kɔn kɛ. La kɛn wiak guic nɛ mɛ lɛt kɔn ɛ biɛr. Cɔl kɛn kɔn bä the same to nɛy ti ji̱ dan ruɔ̱n nɛy tɔ̱ cikɛ yɔ̱ŋ. Kui̱c kɛn mɛ lat kɛn. Kɛ raan mi ca explain ni ɣöö ji̱n yɔ̱ŋ ca riet ca bi la̱t lät yɛn lat ni mi gɔaa cɛ bi wä lɔc na kɛ ɣöö ba wä car ɣöö ji̱n yɔ̱ŋ dɔ̱ ci na lɛl ca bi verify dun ci raan bi tekɛ ɣöö lɛl jɛ memorize. Ki lɛl jɛ lɛl la lɛl jɛ verify kɛ ɣöö nɛmɛ dɔ̱ ti thuɔ̱k dee ti rɛy. Bɛ cu guic nɛ la riet yɔ̱ŋ simple bɛ pal wä. Jɛn the same to Nuɛr Weu. Nuɛr Weu ni tam jiök kɛ yɛn wuni cuan rɔ näk rɔ kɔn go̱o̱r nɛy ni ja̱a̱ŋ. Yɛn cuan rɔ näk rɔ mɛ yɛn bä go̱o̱r kɛ yɛ ja̱a̱ŋ wä ba yɛn ni näk ja̱a̱ŋ cɛ ta̱a̱ go̱o̱r kɛ nɛy. Go̱o̱rkɛ ni kɔn kɔn nɛy ti cɔal nuɔɔrä ci kɛn ɛ nhɔk. Kɛ ci kɛn ɛ nhɔk thil duɔɔk ba luäk kɛ jɛ. Duŋni ɣöö mɛn ba ku la̱t jɛn mi ci jɔɔc ca raan ɛ nak cɛ kɔn moc kɛ ruaacni. Mi cɛ jɔɔc ci raan te riɛk bä thil mi bi kɔn naŋ thi̱n. Kɛ ci kɔn lo̱k kɛ raan mi ci ruacdu liŋ, raan mi jakä ji̱ ja nak, raan mi dɔl to̱k kɛ ram mi näk daman. Ci daman dee guic ni ɣöö ram mi gɔaa. Ni puɔ̱ny ram ci pariɛk bä cäŋ watdu mi cɛ i̱ pariɛk cɛ dual kudun da dual ca threat cɛ dual kɛ threat pa̱ny la pälɛ ji̱ ɣöö ku tuɔɔk na ji̱n kärɔ̱ kɛ watdu mi te riɛm. Cu nyɔk ŋa̱th ɛn, cu nyɔk ŋa̱th ɛn muɔɔr te riɛk ram mɔ. Cäŋ bia ja̱l kɛɛl kɛ ɣöö watdu bia ŋɔak lat but ci bi ŋäth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee ji̱ luäk. Kɛ ɣöö ni kɛ nɛn nɛn ɔ bi cu ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi ci cak li̱w bä thilɛ mi dee ɛ gu lɔ lɛl. Dee dun lɔ biɛ dee to̱k lɔ dɔl bä kɛ nɛy tin kɔn ci näk. The same to Nuɛr Weu. Kɛ Nuɛr Weu ɛn ta̱mɛ tekɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ci mɛn guic kɔn gua̱ndan ni ruɛy gat kuɔth. Cɛ ja̱a̱ŋ mat kɛnɛ ma jiääkni tekɛ kɛɛl kuɔ la jiök ɛ kɔn ɛ kɔn kɛɛl ɛ kɔn kɛɛl. Lar tëë riɛn mëë lar ni gua̱a̱mɔ mi a pɛlɛ kɛ video mi bat bɛ mi lath kä duŋ Nuɛr Weu mɛ cɛ lar ni ɣöö kɔn mɛ lɛn ɛ ɣöö dee na te mal. Kɛ ji̱n mɔ mi ji̱n kuäär bi Junub Sudan bi ruac ɛn ci ja̱a̱ŋ cikɛ dee ben woc. Ja̱a̱ŋ ca lat ni ɣöö kä woc rɔ̱diɛn. Ja̱a̱ŋ kɛn kui̱ lar ɔ yɛn Nuɛri woc rɔ ci nɛy yɛ go̱r. Ji̱n mi ca i̱ tuk raan gɔɔl cɛ i̱ dhɔrun cɛ i̱ jiök woc rɔɔd. Kɛ dhɔrun kɛl in jɛ. Ɛn dee yɛn nyieny. Kä mi ca jiök yɛn nɛy tin yɛn ciɛ ŋak jian wi̱c. Kɛ wi̱c mi mat yɛn ɛ na kɛl ɛn dee yɛn kɔn yiëë dhil ɛ juɔ̱cni yɛ ko̱r. Kä mi yiëëth yɛn ɛ na dee yɛn rɔ lɛl i̱ man dee ji̱n dee na kuɔ̱k mat kä lo̱k ji̱. Kɛ ku yɛn kuɔ̱k ni ja̱a̱ŋ mat, ja̱a̱ŋ ci kɛn kɔn go̱r tɔ̱tɔ̱l, ci kɛn nuɔ̱ɔ̱r go̱r. Ku yɛn rɔ lɔ kuɔ̱k ja̱a̱ŋ i̱ mat ni kɛ nɛy ti lo̱k na. Ti wee mi näk na, wa mi lat kɛ mal wee mi näk kɛ na thi̱n. So nɔmɔ kä Nuäär wee wä jɛn te thi̱n liŋä ni wä mal i̱ lo̱kɛ ni mal i̱ lo̱kɛ ni mal kä nakä ni nakä kä duun nath lo̱kɛ ni lia̱a̱ nakä kä guic jɛ ba na näk. Kɛ cäŋ wä na wä surrender guɔ ŋot nakä na ba ram kɛl ben luath kɛ ba duec ba wä näk kɛ duec. Kɛnɛ lat kɛn mal i̱ tëë mal lat kɛ. Ɛn i̱ canɛ yo̱ nɛn kä social media lat kɛnɛ lat ɛ walɛ ɛn gua̱n di ɛ ben raar walɛ ben raar ruɔ̱n waan kiɛ thiaŋ pan kɛ thiaŋ. Video de kua̱r ɛ jek ruɔ̱n waan lat ɛ tëë mal lat ɛ. Kä mɛ ci Nuäär wee jiɛn ɛmɛ wee kä T-shirt kɛ dee wee jiɛn wee kä Libya. Ca lat kä social media ni wee tëë gaat Nuäär jiɛn da̱a̱r wi̱r bärɔw ti ca kap piny ɛ ja̱a̱ŋ a biɛ ca näk. Ja̱a̱ŋ ni ɛ mal ɛ kuɔl lat ɛŋu köö nɛy rɔ jiɛn ɛ Jubɛ nɛy ti wee ɛ ca tɔ. Cikɛ dee min jiɛn kä Ethiopia jiɛn ni ji̱ Jubɛ kɛ jiɛn kä Jubɛ kɛn Nuäär kɛn thɔn a liɛk ni la Nuäär wee. Ɛŋu lɛl kä näk kä Abyei bɛ kɛ thiec in tɛɛr. Bɛ ji̱ Abyei thiec mi waw mi la̱t mal lɔ ɛŋu waw mi nak gaat kä gaat dämaar ti wä go̱o̱r rɔ gua̱a̱r dee wä coth wee dee wä kä Europe. Bɛ lat ciɛ bi condemn kä ciɛ bi lat ja̱a̱ŋ kɛ jɛn ɛ gua̱n mal kɛ gua̱n mal la ti gua̱n diaal di ram mi jiök te nɛ mɛn mal mi kuɔl lan ɛ Nuääri nhaŋ ni mal kä waw mi nak Nuääri ja̱a̱ŋ cɛ ja̱a̱ŋ lo̱o̱k mɛ lɛ diɛn mɔ däk yɛn mal. So kɛn tɔ̱tɔ̱ Nuäär wee wä ni liŋ kä bɛl X. Liŋ kä bɛl X. Ɛ la mɛn ci duɔth la kual ti pua̱nydiɛn ɣöö i̱ pa̱nykiɛn path kä tekɛ jiac kɛ ruaar, but ŋi̱eth mɛ thilɛ kual tekɛ kɛ yɛn kɛ raan lan mi nan kɛ mɛn kual guic. Cäŋ jiök raan ji̱n ba ji̱ näk run cɛ liŋ dee ji̱ jiök kac ni ca bɛ näk mɛ dee lia̱a̱ ben jiäk ni nyuur kɛ mɔ. Kɛ nɔnɔ cikɛ tekɛ disordering. Ci kɔn rɔ bi lɛ both rɔ kɛ banɛ kɛ pa̱r mi raan te riɛk. Ci kɔn rɔ bi lɛ both rɔ banɛ kɛ luäk. Ci kɔn rɔ bi lɛ both rɔ kɛ mi kɔn raan jiäk ba päl mi te ko̱o̱r ba dhil näk. Kɛ ci ka ji̱ tɛr te fully kä kɔn. Physically näk kɛn kɔn, emotionally ci kɛn mät kɛ kɔn, ci ŋi̱dhiɛn cɛ wä